Muhammad geupeulahé bak Ka'bah nyan lé Allah, hinan teungoh-teungoh donya, kaffatan linnas, leungkap keupada manusia. Rupanya bak teungoh. Maka hana peureulée payah tanyong lé, Teungku. Na ureuëng teumanyong, Nabi Muhammad peue jih Meukah lé lahé, pakon hana lahé Kuala Bugak mantong. Hanjeuet Kuala Bugak sagoe donya, cit bak sagoe donya, bak sagoe laôt lom. Peue nyang tanyong? Maka geupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh donya. Nyang keujeuet Ka'bah paih bak teungoh donya. Nyang han patéh malam nyoe Teungku, jeuet neujak, neuba taloe, neuikat bak sagoe Ka'bah, neuhu, neusipat donya nyoe paih bak teungoh. Meunyoe hana paih teungoh, neupeugah lom bak lôn. Nyang bèk neupeugah lôn ureuëng jak. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan ban bandum, istimewa gurée lôn tuan pribadi, Ustaz Pandu nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga gurée-gurée nyang laén nyang ka berhadir bak teumpat nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Gampông, Imum Meunasah, juga Imam Rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai atau calon Geuchik ukeue. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh perangkat desa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di Gampông Kuala Bugak. Alhamdulillah, malam nyoe lôn tuan pih kareuna geuhubungi lé ureuëng son nyoe. Watée geutanyoe lôn tanyong bak ureuëng son, geupeugah ureuëng nyoe Kuala Bukah. Saat nyoe watée troh keunan alah na ganyang-ganyang lam moto, kon Kuala Bukah Teungku, rupanya ka icok. Hana lé Bukah, ka Kuala Bugak. Karab silap bak lôn tuan jan. Alhamdulillah, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe meunyoe di Aceh nyoe tapeugah dakwah, sebenarnya malam nyoe dakwah teraneh. Dakwah teraneh. Kecuali malam nyoe tacok kitab, tabuka kitab, tayue, "Hei, Ustaz Pandu," tayue seumeubeuet, tadeungoe ju kan. Meunan bèk diyue bak lôn cit nyang keumah. Meunyoe lôn peugah dakwah teraneh, geutanyoe di Aceh nyoe biasa tapeugah dakwah nyoe menyangkut dengan momentum. Ya kan? Menyangkut dengan masalah. Ureuëng di Aceh geupeugah dakwah biasa Maulud. Geutanyoe Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe Maulud artinya berkaitan dakwah geutanyoe dengan peristiwa lahé Nabi Muhammad, akhlak Nabi dan sebagainya. Keu nyan kan? Ha, menyangkut dengan Maulud. Abéh Maulud geutanyoe na Rajab. Meunyoe Rajab pasti menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, perjalanan Nabi cok sembayang. Keu nyan tacerita. Alheuh nyan abéh Rajab itamong Sya'ban. Sya'ban meukait dengan peristiwa nisfu Sya'ban atau dengan malam geuboh nan malam Bara'ah. Ya, pasti nyan tu tapeugah haba. Alheuh nyan meunyoe lam Ramadhan meukait cerita geutanyoe dengan nuzul Quran atau menyangkut dengan bulan Ramadhan. Meuseuti teukeudi uroe raya haji keudeh menyangkut dengan pengorbanan Nabi Allah Ibrahim. Ukeue keudeh na Muharram, pasti dakwah geutanyoe menyangkut dengan hijrah Nabi. Tanyoe malam nyoe ka lheueh uroe raya, ka 10 uroe raya leubeh. Nyoe malam nyoe taneuk peugah keu Maulud, kon Maulud. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, kon Rajab. Taneuk peugah keu Muharram, hijrah Nabi, jauh that Muharram. Taneuk peugah keu nuzul Quran, cit ka lewat uroe raya. Peue tapeugah uroe raya. Maka payah tapeugah cerita teut keu karah ngon loyang sagai. Nyan pih ka habéh barang. Hana tateupeue peugah. Maka ceuleu'euh teuk judul dakwah iboh nan dakwah karena hana mupeue judul. Daripada taboh nan judul-judulan. Nyan hana jeulaih, keunan lagèe lagu jameun Johnny Iskandar, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan." Kawin-kawinan. Meukawen pura-pura, sebab lagu judul-judulan rupanya. Daripada kawin beneran, pikiran pusing tidak karuan, daripada meukawen biet-biet, memang ipeugah geuh kawin pura-pura apa ni? Ya, jadi judul-judulan. Jadi malam nyoe hana mupeue judul. Sehingga karena hana mupeue judul, daripada taboh nan judul dakwah gulèe rampo kah na göt. Judul dakwah gulèe rampo. Nyan awak hana mupeue boh judul. Lagèe lôn tuan ipasoe-pasoe lé awaknyan bak YouTube. Ilôn hana YouTube, awaknyan ipasoe YouTube nibôh tu judul hana teuntèe bak lôn, judul Lonte Medan nibôh. Tateumeung keu bak ulèe ta. Ada tu orang peugah. Ka. Maka judul malam nyoe adalah halal bihalal. Halal bihalal nyoe hana di Aceh. Nyang na di Arab. Meusti tajak u Arab, tameubloe di Arab, ban takheun ya Syekh atau ya akhi, hai syedara lôn. Tadanyong kam rial padum péng nyoe. Ijaweueb 10 rial, 10 rial, meusti 10 rial nyan meunyoe péng tanyoe 1 rial 3.500, awai roh jih lôn jak, 3.500 berarti 35 ribèe. 35 ribèe. Meunyoe tapeugah tanyoe meusti 5 rial, 5 rial, iseuôt lé awak Arab, haram ipeugah. Ya, meusti tatanyong limong jih, 5 rial jih, meunyoe tatanyong 15 ribèe jih, iseuôt haram. Nyang haram han jeuet cok. Ha, haram. Meunyoe jeuet cok, halal iseuôt. Ya, ban tapeugah, siap, ya, meusti bak tatanyong 18. Ha, tapeugah pulan, jeuet, iseuôt jih, halal. Halal berarti cok. Ya, meunyoe meunan halal bihalal. Artinya haleue beuhaleue. Ha, halal bihalal. Halal, halal. Meunyoe haleue berarti jeuet sama-sama haleue. Ha, na lom di Arab halal bil haram. Halal takheun halal, iseuôt haram. Nyan jeuet cok. Haram. Nyang habéh kurang na lôn tuan bak saboh beungoh lôn tuan treun dari penginapan, ningku dari hotel, treun lôn kalon awak meukat boh kurma tu. Imeukat boh kurma lagèe lam moto Chevrolet, teuhah likot ipasoe lam kotak. Sidroe ureueng inong, ureueng inong Indonesia, geujak geudong laju teungku geucok laju boh-boh kurma lam nyan teungoh geuneuk rasa. Geukheun bak awak Arab nyan, rupanya awak meukat nyan, kon awak Arab tapi bahasa Arab, tapi lé kon ureueng daerah nyan ka. Watèe geucok boh kurma, geumat bak jaroe geukheun, "Akhi, akhi." Ilôn lôn dari sampéng ureueng nyan, "Akhi, akhi, halal ya, halal ya." Geumat boh kurma keuneuk halal, geuneuk pajoh, geuneuk rasa. Iseuôt lé awak Arab nyan, satu halal, dua haram, tiga makruh, ipeugah. Meukeuk teukhém lôn, ya Allah, dan ku satu halal, dua haram, tiga makruh. Makruh nyang keulhèe peuduek, adak makruh keudua jeuet tapajoh dua aneuk. Awai hareuem ikoh, sama-sama ka sineuk tok jeuet pajoh. Jadi halal bihalal, haleue peuhaleue. Na halal bil haram, haleue ngon hareuem, ya. Itanyoe haleue peuhaleue. Di Aceh nyoe jameun na halal bihalal, tapi kon halal bihalal geuboh nan ureueng Aceh. Dudoe balek nan. Di Aceh karena sistem uroe raya, beungoh uroe raya, sifeuet ureueng Aceh adalah silaturahmi. Silaturahmi nyan ureueng geubeudôh hinoe nyang di Cot Kèh geujak u Kuala Bugak, na syedara di Kuala Bugak, ban beungoh uroe raya. Lheueh seumayang uroe raya jak u Kuala Bugak jak silaturahmi. Ureueng Kuala Bugak jak u Cot Kèh. Murit-murit jak saweue gurèe jameun. Nyang beuet di Samalanga beudôh hana uroe raya keusa, uroe raya keudua, uroe raya keulhèe dan sebagainya, beudôh jak saweue gurèe u Samalanga nyang di Samalanga. Nyang di Kuala, di Leuge nyan jak bak ayah Leuge almarhum. Nyang di Panton jak u Panton, Lhok Nibong jak saweue gurèe. Murit beudôh jak saweue gurèe. Ureueng nyang na di Kuala Bugak nyoe na syedara geuh di Sigli, beudôh jak u Sigli. Ureueng Sigli jak keunoe beudôh jak saweue-saweue. Karena ureueng meusaweue-saweue geuboh nan di Aceh, saweue maweue. Ya, nyan bahasa jameun that. Meunyoe melok bak Google hai teumé. Saweue maweue. Jadi bahasa awai nyan. Lagèe contoh gotong royong. Itanyoe na gotong royong. Nyan gotong royong bahasa peue nyang beutôi? Gotong royong peue bahasa? Bahasa Aceh bukon? Kon, gotong royong bahasa Jawa. Cuman ka tapakai lé ureueng Aceh. Bahasa Jawa, "Mas, gotong apa iku? Puta ni gulam," ikheun. Mas gotong, gotong nyan gulam. Berarti gotong royong gulam ramé-ramé. Bahasa Aceh cit teungku kheun sigoe puta gotong royong. Beutôi lé ureueng Aceh, troyong ku. Ureueng Aceh, ureueng peue-peue bahasa. Cit meunan dia peue-peue bahasa teuh. Uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad bahasa Arab. Ahad nyan bahasa Arab wahid. Wahid itu wahid keuneuk u. Wahid Ahad, maka uroe phon jeuet donya geuboh nan Ahad. Teutroh bak ureueng Aceh geupeupleu Aluhat. Isnani dua, wahidun satu. Isnani dua, isnain. Teutroh bak ureueng Aceh seulanyang. Nyang ban meupleu bahasa. Nan gampông meupleu teuh. Neujak keudeh lewat Ukrun, lewat Lhok Seumawe, na gampông Krukuh. Sebenarnya kon Krukuh teungku, Krueng Geukuh. Ha, karena watèe itamong piem keunan itamong PT Arun, ikuh krueng nyan ngon kapai lé gob. Karena untuk ipeutamong kapai jak cok minyeuk. Geukuh. Ya, teutroh bak ureueng Aceh kon Krueng Geukuh, meutuléh jeuet Krueng Geukuh meutuléh. Teuh tabaca hana jak Krukuh. Lumpu teuh, trok bak Nabi tapeupleu teuh. Han patéh. Nabi nyang tinggai, keunan cerita Nabi nyang tinggai di laôt sampai uroe nyoe mantong udép. Nyang teuh ureueng gadôh-gadôh ipeugah meureumpok ngon Nabi nyan, keunan Nabi peue nan? Nabi Khaidir. Ya kan? Nah, Khaidir. Tapi teutroh bak ureueng Aceh kon Khaidir, Nabi Khaile. Aci teungku seutôt nan Nabi Khaile na. Ana. Nyang abéh gura watèe geusingkat laôt lé ureueng Aceh teuh geupeupleu aneh. Dalam kubu teungku na dua droe malaikat, watèe tanyoe lôb lam kubu, troh dua droe malaikat nyang teumanyong bak geutanyoe, sidroe tukang teumanyong, sidroe tukang seumupoh, ya. Nyang teumanyong peue kheun? Mungkar, nyang sidroe teuk Nangkir, Mungkar, Nangkir. Teuh geupeupleu lé ureueng Aceh peue kheun? Mangkarun. Geuhambo keu lé Mangkarun. Mangkarun. Nyan cit seutôt nan malaikat Mangkarun, abéh kitab nan. Hana. Ha. Padahai tanyoe meunoe, huteun Allah Ta'ala. Huteun Allah Ta'ala. Tapi teutroh bak ureueng Aceh, Potollah. Huteun Potollah, eh? Ha, meunan le nyang meupeupleu-peupleu. Meunyoe meunan bahasa hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun geuboh nan saweue, maweue. Tapuwoe keu gotong royong dah, nampu gotong royong lé. Gotong royong bahasa Jawa, troyong kon bahasa Aceh. Nyang beutôi bahasa Aceh, daerah keudeh teungku Aceh Barat, daerah Meulaboh mantong bahasa ipakai bahasa droe. Peue nyan gotong royong, meuseuraya. Ya, berarti teubiet ramé-ramé, keureuja ramé-ramé, ateueh nama umum geuboh nan meuseuraya. Memang kejadian ureueng peugah pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Kuala Bubak, singoh di utang meuseuraya. Beutôi lé ureueng bak keudè, ka meuseuk-meuseuk aju nanggroe. Hana tateupeue deh. Peue ka peugah ka, ya kan? Tapi ban kheun troyong, loh, ya, troyong ka muphom laju. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun halal bihalal nyoe saweue maweue, ureueng geumeusaweue-saweue. Ureueng Aceh bukan hanya ureueng nyang udép geusaweue, sampai troh bak ayat geusaweue ureueng manoe ureueng nyoe. Hana deungoe nyoe? Oh, nyoe tima ka iba nyoe. Bujur seudeukah lé. Dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, trép dakwah. Hai peue meuseujid kan gulô. Ye ureueng kan brok that zan ni, watèe bayar zan keu teungku ni. Keu meuseujid, ya keu iba tima, pane gulô. Ha, deungon cerita keu meuseujid, enteuk lôn peugah cerita meuseujid. Bujur ju lé. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun trok bak ayat jak saweue ureueng maté. Ini tanyoe lheueh uroe raya teubiet i meuseujid, treun lheueh abéh seumayang mandum beudôh jak bak kuburan. Hana uroe raya keuphon, na uroe raya keudua. I kamoe mantong sampai di Tualang Cut, mantong sampai uroe nyoe kamoe uroe raya keudua. Ikamoe lheueh uroe raya beudôh beungoh teubiet laju jak u dayah, keunan bak dayah, jak bak abi almarhum na abi jinoe karena abi ka meuninggai, ka keu bak kubu abi ju lam dayah inan. Ya, uroe raya keudua barô teubiet ramé-ramé inong agam mandum jak bak kuburan. Teutrok keunan duek samadiah ramé-ramé meudoa inan peugleh-peugleh kuburan meudoa ramé-ramé. Meunyoe meunan jameun guna tanyan, ureuëng Aceh, ureuëng udeb geusaweue ureuëng maté, malah na nyang tadeungoe ubena ulama-ulama geupeugah trok bak ureuëng maté pih na geujak saweue ureuëng, malah awai ureuëng maté jak saweue ureuëng udeb. Di ureuëng nyang ka maté na geupeugah ceurita malam uroe raya ka geuwoe arwah-arwah u rumoh dum. Jak kalon tingkah laku geutanyoe i rumoh. Keunan sampoe ikheun bak lagu lé aneuk miet keunan. Man bèk neuyue lagu balong ngon jeuet lôn. Keunan ipeugah, malam Jumaat ulama peugah, keunan ipeugah geuwoe arwah u rumoh tangga woe arwah. Na ureuëng peugah malam-malam tertentu. Malam-malam khusus arwah geuwoe, lakée idin bak Allah, geubri idin. Na nyang geukhusus lé Allah ureuëng-ureuëng mukmin, roh ureuëng mukmin untuk jak woe, geubri idin untuk jak woe. Teuma na ureuëng peugah lom meunoe, nyoe ka dawa meunan kan ka brat lom, geutôi lé ureuëng nyoe teungoh geuh nyan teungoh geupoh, jeuet lakée idin jak woe, siat lakée idin jak woe. Nyan ka dawa laén lom nyan. Ya kan? Itanyoe nyang ka geumum geupeugah lé ulama, woe geuwoe arwah nyoe, geudong bak pintoe geujak kalon geutanyoe lam rumoh, peue teungoh tapeugöt. Alangkah bahagia arwah watée geuwoe rumoh geukalon aneuk bak sagoe di Yasin. Teududoe, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Teududoe, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, ya Allah, min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi," tho nyang ka meuninggai ayah, "ila ruhi abi," keu bapak lôn, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Jadi rupanya inan ka beuet Yasin idéh bak sagoe jih, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang beuet Yasin nyang woe Samalanga, nyang waqi'ah tai woe lhok nimbong. Idéh bak sagoe jih teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Aneuk miet woe blang beuladeh. Nyang saboh teungeut keudroe nyan ata beuladeh blang. Malah na meurumpok teungku ceurita lam kitab, ureuëng-ureuëng nyang ka arwah-arwah nyan saban lagée udeb nyoe lam donya nyoe. Nya. Hai. Bèk lé deungoe nyoe lôn peugah. Nan deungoe lé. Arwah nyan teungku na meunoe jih nyoe keuhidupan tanyoe lam donya, tanyoe udeb lam donya. Meusi droeneuh rumoh lagée i Kuala Bugak nyoe cukôp-cukôp toe-toe rumoh. Meusi na rumoh tanyoe model meugandeng, lagée ureuëng tinggai bak BTN keunan, rumoh meugandeng lagée rumoh sewa keunan. Meusi teukeudi bak teungoh-teungoh nyan na ureuëng geumupake ngon lakoe geusabe. Tuam tum, tuam tum, geugeulawa kanan, geugeulawa glah, prang pring, geumupep-pep, ang i. Neuduek droeneuh ngon sampéng ureuëng. Nyaman udeb di sampéng. Han kan? Han. Tapi ci ureuëng sampéng rumoh tanyoe tiep malam tadeungoe ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumoh blah tadi, la ilaha illallah. Kalimah thayyibah bukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Ureuëng hana lagak su, meunyoe ka Armawati kheun kon ék tadeungoe simalam peugah. Cara lôn kan. Ha, tu bak lagak su. Ka? Meunyoe model-model nyan ureuëng lagak su kan mangat teunang udeb tu kan? Ya, itanyoe hana payah bloe tip teungku. Hana payah bloe tip, hana da payah na TV, tadeungoe lagu tanyoe, hana payah HP musik-musik sagai. I sampéng rumoh penyanyi taduek kon cukôp mangat tinggai tathok-thok bintéh. Oh, lagu dua boh. Han teungoh nyoe. Ha, han teungoh. Keu lagu lé, teungoh lagu-lagu. Jangan ka teungoh. Sampai na ureuëng cerita teungku, ilôn malam han item teungeut, teungku, asai han item teungeut, lôn pudeb ju dakwah droeneuh nyan siat mupluk ju teungeut, teungeut ngon dakwah lôn, sang dakwah lôn ubat teungeut nyan. Meuka mangat that geutanyoe udeb ngon ureuëng nyan. Blah radeh ureuëng meuratéb, siap sibintéh tinggai, blah ranoe ureuëng lagak su teunang nyaman, tapi meunyoe blah radeh prueng prang pring, pru pingan, pring lé, puam lé ka ipo kanan u likot, pring lé u likot, meutamon pingan ngon glah u likot. Na peue tanonton rak jeunela. Ya kan? Asai kawoe lakoe karu saja-saja. Keunan model tanyoe. Teuh lom lagèe lakoe tanyoe ureueng Kuala Bugak, siat jak u laôt, teungoh laôt cit ka karu, gurudong, gurudong, puam, pung, teuhah jeunela, saoh teubiet u luwa. Nyan hai tapike karu hana pre-pre, hana miet na aju-aju. Itanyoe ureueng sampéng rumoh teungku kon takheun ka peubloe dak meuna péng, ka peubloe lubong rumoh kah, peubloe ka minah u laén keudeh. Meunyoe hai tueng keu hinoe Kuala Bugak han paih keudeh ka minah u Kuala Parek keudeh. Nya kan? Nya hana nyaman. Ureueng lam kubu lagèe nyan tu. Ureueng lam kubu. Nyoe ureueng lam kubu meunyoe na ureueng ulama-ulama sampéng teungku, teuh taéh keudroe teuh. Darat nyoe meureumpok syafaat, tanyoe-tanyoe teuh keuneuk jak. Ilong sangkira meulinggai ilong teungku jeuet seumiyueb sajan ulama. Meusti ilong kan jeuet seumiyueb bak Abu Paya Pasi keudeh teungku. Nyan meusti keudi malam nyoe habéh geumu inoe, bèk neupuwoe keudeh. U gampông neubi haba mantong ngon Samadiyah, meunyoe item hai item jak lét ma bak gampông. Geucok manyèt lôn keudeh bak Abu Paya Pasi keudeh, ideh lam dayah inan jum nyoe jeuet kubu inan, bak inan keudeh. Inan laju roh ku hana Samadiyah gampông tan ni keudeh. Ya, meunan. Jadi meunan ku, i sampéng itu keudeh habéh umu Abu Paya Pasi, pasti ilong i sampéng Abu Paya Pasi. Ban trok malaikat keudeh, "Ma rabbuka?" Ilong tanyong aju Abu Paya Pasi, Abu Paya Pasi. Itanyoe rayeuk, tanyoe teungku ngon awak rayeuk gob. Itanyoe kan hana meucéh rayeuk ari, tameungon ngon ureueng rayeuk mantong. Itanyoe hana meucéh malém ari teungku, ngon ureueng malém tameungon. Aci nyoe ureueng jak-jak bak khauri, ci duek sampéng abu-abu teungku-teungku. Nyan ju neuduek teungku, han teupeu. Di abu-abu, sampéng Abu Tumin teungku. Neuduek ju sampéng Abu Tumin na geupajoh makanan teungku. Boh iték masin beok ngon bu tu laén udeueng awak ini tu kon tahambui tanyoe sampéng. Ya kan? Nyan tameungon sagai ngon ureueng nyan, raseuki mudah, ureueng nyan cit ka hai mubuet lé. Tengok alasan tengok that jeumah kan, membantu abu lah. Ya, benar kan? Jadi meunan ku. Ha, adat lam kubu lagèe nyan, teuma meunyoe sampat maté geutanyoe, i sampéng geutanyoe ureueng hana gèt. Siap darah nyoe cit ureueng awak piang sabu-sabu i sampéng kubu geutanyoe. Teuga adeuek geutanyoe geurudong, geuadeuek geutanyoe. Mai tanyoe adat hana keunong adeuek, tak geutanyoe nyan ka seb. Hai. Sidroe pancuri kaméng itamong keunoe Kuala Bugak. Lé icue kaméng, ubak jinoe peuteubiet, miteumeung di lawan nyan inan, keu ka karu ureueng ramé-ramé. Icok ureueng pancuri kaméng teungku, na nyang lôn eu bak HP lé pat gampông. Ipeumat kaméng, iyue kaméng, dudoe yue kheun bak kaméng, lakèe meu'ah, ikheun lakèe meu'ah kaméng, han jeuet kaméng, droeneuh kaméng. Lakèe meu'ah bak droeneuh kaméng, kan? Ya, kan? Na nyang model jipoh, jisipak, pampung, teuka meurô darah, ikeue tanyoe ipoh. Ék neu-eu droeneuh? Ék? Padum droe ureueng ék geu-eu teugob teungoh ipoh. Meusti tagèe awai geutanyoe lakèe meu'ah, contoh teungku, watèe kana darurat militer, itamong awaknyan keunoe jipoh ureueng, ék neunonton taipoh. Ipeukhôb-khôb lam ék leumo, ibloh-bloh jigidang-gidang, ék neu-eu. Ah, meunyoe meunan teungku, rupanya azeub hana meucéh rot watèe teuh, rot teuh gob, i sampéng tanyoe susah lé. Maka ureueng lam kubu lagèe nyan, meunyoe i sampéng tanyoe ureueng tinggai seumayang, geuazeub lé malaikat geurubang-geurubung, tanyoe hana nyaman udép. I sampéng tanyoe ureueng agen sabu-sabu, i sampéng tanyoe ureueng meujudi dan sebagainya, geuazeub ureueng nyan, tanyoe hana nyaman udép. Maka sang-sang meunoe tapike bak habéh-habéh mi meutuwah nyang paih Kuala Bugak nyoe tapeugöt teumpat seumiyueb ureueng dua boh teumpat. Ta-eu soe peugöt pengumuman, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Teungku Imum." Ya, belah tadi. Imum dusun, ya, sabe-sabe imum di nan. Pimpinan dayah, ya, keunan ju. Telah berpulang si pulan bin si pulan beuklam, atai teumeung beuklam lé polisi 2 kilo wai teumeung. Belah tadi, bum-bum belah tadi. Hana si pulan meuninggai, berarti si tan tom u meuseujid, meusigoe han di rumoh, keudeh ju tepak ngon. Ya, meunan dua boh dah peugah empat. Nah, tak nyang hana seumayang inan ju meutepak agen tabu-tabu bai nan keudeh. Ya, tantang bèk sapat ngon ureueng laén. Ya, meunan ni. Bèk mengganggu gob. Trok bak lam kubu meunan. Nyan meunan cit arwah. Arwah nyang geuwoe u rumoh nyoe sya watèe geuwoe, teungku, meunurot na meureumpok lam kitab, watèe geuwoe. Dak basa tanyoe lagèe ureueng woe ramé-ramé keunan na tijik-tijik, teungku. Na tijik-tijik sampai arwah nyan geumeupeugah-peugah, ya basa geutanyoe-geutanyoe, tu arwah watée woe nyang geutanyong lé arwah jih. Hai, le that geutijik geutanyoe woe bak mulod tu. Geuseuôt, "Alhamdulillah, nyoe Yasin, ata aneuk ilhok nibong, atau aneuk i Samalanga. Nyoe peue surat Waqiah, ata kirém lé aneuk. Nyoe pulan, ata i blang blah dih." Man saboh plastik kosong nyan, ata blah dih blang hana teupeue na. Khauri blang pih lom na. Ya, meunan alhamdulillah, nyoe ata bak peurumoh awai, kai meukawen laén, tapi na kulhu tujoh goe. Ya, meunan. Jadi teugoe arwah nyan na peue tijik. Na arwah teugoe soe jih teungku muka krot nyan. Krot. Sebab na cerita dong meunoe. Sidroe ureueng meunoe lôn peugah cerita, ngak meuho dasar nyan cerita. Sidroe ureueng nunggu, sidroe ureueng, ureueng saleh. Nan geuh Ahmad Al-Khazriyah. Ya, ka teuingat lôn ngon cerita, sebab ka that-that ka cerita nyan. Ahmad Al-Khazriyah. Teungku Ahmad Al-Khazriyah nyoe bak saboh watée teungku geujak bak sagoe Ka'bah geutawaf. Óh lheueh geutawaf bak sagoe Ka'bah, geubaca Quran, geuseumayang-seumayang bak sagoe Ka'bah, bak Ka'bah nyan, rupanya teungeut geuh. Dalam teungeut Ahmad Al-Khazriyah bak sagoe Ka'bah, nyoe teungeut geuh bak sagoe Ka'bah lom, hana mungken igoda geuh nyan lé jén, sidroe ureueng saleh. Geukalon tu, watée geukalon musapat ureueng bahasa jih donya watée nyan ban lheueh bangkét, lagée semacam ureueng ban lheueh teubiet lam kubu. Sang-sang ureueng ban lheueh geubangkét teubiet lam kubu mandum teuduek-duek ureueng. Rupanya di antara ureueng nyang lagée-lagée haba nyan na ureueng meutijik-tijik, teugeujak na barang, neuku seunyum. Meureumpoklah sidroe aneuk muda. Sidroe aneuk muda nyan muka jih krot muka. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah bak aneuk muda nyang krot muka nyan. Hai nyak, nyoe basa geutanyoe, hai nyak, nyoe pat. Peue jeuet krot that muka kah? I gob laén na geuh tijik-tijik bungkôh dum bak jaroe, peue jeuet i kah hana? Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, lôn hana soe kirém sapeue. Mak lôn na lam donya, lôn hana syedara nyang na, mak ku mantong lam donya. Ayah lôn ka meuninggai, mak lôn mantong udeb. Rupanya mak lôn nyoe ka geumeukawen laén. Kareuna gobnyan ka geumeukawen laén, laloe geuh lakoe muda sampoe lôn ka meuninggai, hana geukirém sapeue, hana geukirém mubacut seudeukah keu lôn, hana geukirém mubacut doa keu lôn. Neutulông, wahai Ahmad Al-Khazriyah, meunyoe meureumpok mak lôn, neutulông peugah sigoe bak mak lôn. Neuyue kirém keu lôn bacut amalan keu lôn, beu guna seudeukah-seudeukah keu lôn." Geukheun lé Ahmad Al-Khazriyah, "Kah ka meuninggai, mak keuh mantong udeb, hana mungken geupatéh lé mak kah ceurita lôn." Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, neutulông jak aju, mak lôn ka geumeukawen," nyoe basa geutanyoe nyoe lakée meu'ah keu cuntoh, teungku, ka geumeukawen keu na peureulak keunan, di keudè peureulak nyan. Neubeudôh neujak aju, meunyoe neujak uroe nyoe, mak lôn bajée geuh pulan geusôk warna. Warna bajée pulan, jilbab pulen, gobnyan nan geuh pulen. Ya, meunan. Neupeugah ceurita lôn nyoe siat bak mak lôn, kheun aneuk muda nyan nyang lam lumpo nyan. Neutulông peugah sigoe. Meunyoe biet han geupatéh, neukheun lam gantong bajée mak lôn na péng, atau meunyoe basa ureueng inong lawét nyoe dompet. Lam dompet gobnyan na péng 550 ribée. Nyan neupeugah. Pruet teukeujot Ahmad Al-Khazriyah, geubeudôh geujak geujak seutôt ureueng inong nyan. Meureumpok lah ureueng inong nyan, bajée geumeunoe, jilbab geumeunoe, geutanyong nan, "Droeneuh pulan nyoe?" Geutanyong teuk lé Ahmad Al-Khazriyah, "Aneuk droeneuh na nyang meuninggai saboh, ya agam?" "Na." "Meunyoe meunan lôn ka lôn lumpo, aneuk droeneuh sapeue hana, i gob laén mandum na, tapi aneuk droeneuh hana, meunyoe bak tanyoe hana bungkôh, muka jih krot. Amanah aneuk droeneuh iyue tulông sigoe, iyue peugah bak lôn, iyue kirém seudeukah keu jih bacut." Geukheun lé ureueng inong nyoe, "Bèk neupeugah kon-kon," nyoe. Ipeugah lé nyoe keuh nan-nan droeneuh, ipeugah lé aneuk droeneuh. Dan amanah aneuk droeneuh lom ipeugah nyan lam dompet droeneuh na péng 550 ribée ipeugah. Geubeudôh peunak geubuka dompet, meugeulop teuk paih 550 ribée péng. Sehingga bak teukeujot geumeunoe ceurita beutôi teungku, geucok péng nyoe basa tanyoe 550 ribée, geujak bloe seumén teungku, geujak wakaf keu meuseujid nyoe basa tanyoe. Jak jok ju keu meuseujid, geuniet pahala, "Ya Allah, keu aneuk lôn nyang ka hana lé." Rupanya geubeudôh Ahmad Al-Khazriyah, geujak éh lom bak sagoe Ka'bah, lheueh geutawaf, geuseumayang, geubaca Quran teungku, rupanya teungeut geuh lom bak sagoe Ka'bah. Watée teungeut nyan lam lumpo, meurumpok lom ngon aneuk muda nyan, ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh kana. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriya, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan teungku ureueng udép ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan. Rupanya teungeut geulam bak sagoe Ka'bah. Watèe teungeut nyan lam lumpoe meurumpok lom ngon aneuk muda nyan, ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh kana. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriya, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan teungku ureueng udép ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan. Jadi na arwah teungku teuguwoe dari rumoh sa beugisa u kubu teungku meutijik-tijik. Tapi na arwah teuguwoe muka krot, itanyong lé arwah laén, "Peue jeuet krot that muka?" "Hana peue. I rumoh sapeue tan na. Man peue jeuet teulat neuwoe pane na, i rumoh na mé lalée nonton TV keudroe. Lalée ngon filem India, man teulat neuwoe, nonton keke rakyat siat." Dak keu gisa pih hana sapeue na. Dak lagi sa lam kubu keunoe habéh, lôn aku nonton nyan keudroe. Nyang gura teungoh tanonton filem India, ka icok Upin dan Ipin dia ni. Oke, hai guru filem nyan. Hana sapeue na. Nyang yo tabeh gura lom na arwah nyoe tabayang lé geutanyoe kon bèk na seutôt lam kitab dia na. Tapi kata mak engku pandu, engku pandu pi mumang lagi seutôt. Ya kan? Nyang yo teumeunoe na arwah teugeugisa, meusti malam Jumat geuwoe, engku malam Jumat, singoh teuh Jumat teuguwoe u kubu, engku meuhayo-hayo meuapi-api. Geujak lé jalan nyoe han paih meunan. Tanyong lé arwah laén, "Meunan gura that agak pulang nan meunan kah?" Mumang ku. Aneuk kèe bang kuwoe ban tujoh. Tujoh mandum itarek nibak-bak teupeu ku lantak kèe nibak kèe-kèe dah nama hawa. Nyang yo tanya. Hai meunurot kiriman aneuk teuh. Nyoe keuh hikmah tajak jok aneuk bak dayah. Ngat ilmu doa. Aneuk nyang saleh, ku meuceukat keu aneuk nyang saleh. Bunoe keunoe gurèe tanyoe peugah ceurita aneuk nyang saleh kan. Nyan jika rata-rata hadis nyang tadeungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Puntông ubena aneuk Adam asai maté, puntông segala amalan, terkecuali lhèe peukara. Sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah, waladun salihun yad'u lah. Waladun salihun yad'u lah, aneuk nyang saleh, nyang item meudoa. Nan deungoe ni? Ya. Seudeukah na jok, ya, jok, jok. Nyang pura-pura kalau laén ni cukai bak mi. Kan? Jadi aneuk nyang saleh uroe nyoe teungku kan, nyang item meudoa keu geutanyoe. Jinoe geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, ilôn hana aneuk, ku aneuk saleh Teungku." Atau bahasa meunoe Teungku, "Ilôn hana aneuk ku Teungku. 30 thon ka kumeukawen, aneuk ku meusaboh tan, kiban cara Teungku ka keupuntông amalan ilôn?" Bak aneuk nyang saleh ka hana aneuk nyang saleh, meu aneuk ku tan kiban saleh. Na lakoe ku salihin ku. Nan geusalihin gobnyan hana saleh. Kiban cara Teungku hana aneuk droe teuh aneuk saleh, beuna aneuk gob aneuk saleh. Maka aneuk gob peue urusan keu geutanyoe Teungku, tapeugöt aneuk gob beusaleh. Kiban cara tapeugöt aneuk gob beusaleh? Ya, keu beujeuet taneubeuet lagèe gurèe nyoe. Peugöt dayah rupanya Teungku na murit teuh. Ya, murit watèe ka ramé-ramé nyan leubeh utang, leubeh mantap, hai leubeh mantap si doa aneuk teuh kan. Tapi ci neukalon teuh. Lagèe ulama-ulama nyoe Teungku dum na aneuk geuh, meuribèe aneuk, aneuk murit teuh, aneuk yad'u lah. Kan nyan nyang penting. Daripada na aneuk droe teuh hana imeudoa, hana yad'u lah. Tapeugöt aneuk gob beujeuet yad'u lah. Ci neueu uroe nyoe soe ureueng nyang hana meudoa keu Abon Aziz di Samalanga. Watèe geupeugöt hul sampoe uroe nyoe meudoa ureueng, soe ureueng nyang hana meudoa keu Abuya Muda Wali. Meunyoe meunan beuék lagèe nyan Teungku. Oh hai Teungku, ilôn han jeuet kuseumeubeuet hai Teungku, kiban kupeugöt aneuk gob beusaleh. Cok aneuk-aneuk yatim jak jok bak u teungku-teungku, tapeubeubiaya lé geutanyoe. Oh, ukeue meudoa keu geutanyoe. Ya, ibalah jasa na ureueng meudoa keu geutanyoe lam ku. Ya, nyoe nyang meunan hadirin yang berbahagia, taciptakan aneuk nyang saleh. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe, Uroe nyoe, dakwah malam nyoe adalah halal bihalal, haleue peuhaleue, makna jih meu'ah meumeu'ah dalam rangka silaturahmi. Sabab nyoe hana lé jak meusaweue-saweue. Uroe jih jameun lagée ata lôn peugah, u Panton Labu keudeh talingkeu tajak saweue gob. Uroe nyoe sampéng rumoh, uroe raya hana meujak-jak lé. Boh droeneuh boh kée. Han tateumeung jak lé, ka sama-sama meupeutheun ide, i kamoe teungku meurasa diri teungku ka beu-o jak bak gob, di gob pih ka beu-o jak bak teungku. Malah nyang gura uroe nyoe murit ngon murit, barokon tajak bak murit, murit jak bak gurée, sinang até-até teuh uroe raya. Beudôh uroe raya jak ramé-ramé teuh, meusti gurée teuh empat nyoe contoh lakée meu'ah na ustaz pandu kan. Jak murit-murit ramé-ramé jak meurumpok uroe raya, nyan adat dimi di dayah teungku that jra bak geupeugah kueh. I gob laén ipeugah boh usen jeuet saboh-saboh balang, i tanyoe teungku han sép saboh balang saboh umpang beh teupeugah. Di umi sabab murit ramé, i gob laén meumada ngon itot loyang dua mok breuh, i tanyoe teungku 13 arée loyang mantong. Murit cukôp jai, teutrok murit duek peugah haba ngon gurée, tanyong di gampông, peugah di gampông, di gampông lôn gurée na ureuëng geuboh pitrah gurée kon breuh geuboh, peue cit teupông paké. Ka tanyong huköm, na ureuëng nyang geuboh pitrah péng paké. Ya, meunan. Na ureuëng nyang gurée i gampông lôn, meusti nyoe contoh keu ramé-ramé kan na. Gurée-gurée i gampông lôn na ureuëng geuboh pitrah, mui pukat. Pukat-pukat karet, mui. Nyan sah keu pitrah. Ka tatanyong keunan. Beutôi gurée hana sah meunoe, meunyoe kon qutan mudakharan, meunyoe kon makanan mengenyangkan uroe nyoe, han sah boh nyan keu pitrah. Su'ot aneuk miet muda Kuala Bugak, nyoe pukat nyoe, hai keunan boh, iboh pukat jeuet mengenyangkan cit. Nah, han jeuet, adak na boh pukat. Ata boh jih meunoe ku, na nyang aneh dipeugah Tuhan cukup gura ni. Na boh nyang, na deungoe mi? Na boh nyang han jeuet pajoh i laôt. I laôt hareuem pajoh. I darat haleue pajoh. Na nyang geupeugah lé Allah Taala, na nyang aneh, teutapeubuet i darat hina teuh. Malée teuh, tapi teutapeubuet i laôt bangga teuh. Puta boh nyan, boh pukat. Nyang boh pukat inoe i darat haleue pajoh. Tamong lam keudè neupeugöt jus saboh, peue lôn peugöt boh pukat, jeuet pajoh. I laôt jeuet pajoh ku hareuem. Nyang neukheun bak pawang kupajoh boh pukat nyoe, kunom keu lam ie teuh, boh pukat keuneuk pajoh. Boh saôh nyan jeuet pajoh, tai laôt jeuet pajoh, sabab awak nyoe tai tiek-tiek lam ie. I darat jeuet, ka? Nyoe jeuet i darat han jeuet i laôt. Nyang abée gura na nyang teutapeubuet i darat hina keunoe. Karu ngon peurumoh teuh. Puta nyan meucawek. Aci meucawek i darat. Iteupeue lé mak aneuk miet, ku abée tu abée. Meucawek mo ka teuha gata nyang mantong meucawek. I darat beungéh. Tapi nyang i laôt tu hana peue. Nyang tapuwoe eungkôt itanyong lé mak aneuk miet, le raseuki atai ijok lé cewek. Mak aneuk miet na karu-karu tu bak le ijok cewek. Na meurumpok lhée boh tong atai ijok lé cewek. Mak aneuk miet ni dikém. Ci geupeugah i darat nyoe, pane-pane bertabak nyoe po, tai jok cewek nan. Cewek tah, cewek empat mata muda hitam, habéh tu. Habéh. Tu nyang na ikoh tu. Bukai lé. Beuna-beuna diri nyang berbahagia. Oh, ka trok cerita nyang teungoh teubiet-biet ka pura-pura. Ha. Nyang meunan teungku cerita bunoe kan, silaturahmi. Uroe nyoe sampoe rumoh, hana meuteumé jak saweue lé, hana meujak-jak lé, beureukat lagée abah nyan na gurée-gurée jak bak gurée. Watée ka tawoe bak gurée, mumat jaroe ngon gurée, empat gurée seudeukah biu, alhamdulillah, ban tawab dan lagu mantap. 100 jok. 50 jok. 20. Nyang sua peuet gai, bak jaroe peuet gai balek-balek. Bak teuôt lai com. Neupeumaáh lôn gurée. Neupeuidin gurée. Neubeurayeuk that doa droeneuh gét. Bak seudeukah meudalam marbe. Peuet gai balek, balek, balek jaroe bak teuôt icom marbe tu. Hana ho tinggai teuh. Weueh teuh keudeh. Hai weueh teuh meunoe hana péng jih, ngon peue jih. Ya kan? Ha. Oh, teungku-teungku lagée nyan mandum. Kon makna meunan nyang keu bék brok dan. Meusti teukeudi lôn peugah, ijok beungoh uroe raya teungku 200 ribée ijok. Le péng 200 ribée? Le kan? Padahai hana le. Pakon hana le? Tapeubeuet jih teungku meuthon kah. Meuthon. Beutôi, mulai aleh ba tapeubeuet. Nyang tapeubeuet malah nyang luar biasa hék peubeuet aleh ba. Ilôn sangka ureueng seumeubeuet mahli ngon aleh ba 10 goe hék aleh ba, hék that aleh ba. Ureueng seumeubeuet mahli teungku walaupun yue bak lôn han jeuet ku kan, tapi hana hék cicit nyang bak ustaz pandu nyoe dan lôn peugah. Uroe nyoe teungoh ibeuet mahli sab icok HP teungku ila bah HP tengok teungoh taneuk kheun kitab taeu tu awak nyan. Tageurhem, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan seungab jih mandum, seungab jih mandum HP-HP lôn. Nyan, assalamualaikum warahmatullah ka lôn HP awak nyan. Nyan meunyoe nyang beuet mahli, meunyoe nyang meubeuet aleh ba cit teungku, cit geurhem beugah. Ibalah. Kan bacut hai. Minta seumeubeuet lam balè, 40 lam balè, sidroe tu hana tatuho meupuplueng, taplueng gagoe nyoe takheun, kheun laju. Nyan jan tanyoe ideh yub, taplueng balè jih takheun, kheun laju, nyang ikheun. Mata nyang teuntayong. Putai keunoe. Tabeudôh taék, tajak aju keunan tapéh bintéh balè, kayém. Nyang habéh Quran nyang salah. Alif, alif pun ni bere, in kui pun ni bere, kum tu pun in, bere in kuntum. In ta'lamun dibaca. Peue roh ju keudroe. Teududoe taék tamat, kayée tajak sab, tadeng bak jih. Tang teuh. Mulai itu nyang baru ilok Quran. Ilok dari phon ku sampai habéh ilok. Tion, tion, napa tapreh jih nyan? Kabéh mandum, kabéh ka beutôi bak peunutup. Ibalek lah meulikot. Sab, teududoe ka teungoh lah. Entang teuh ikheun hana lé engkau kada priuk. Jadi nyang gunokan putah cikgu. Terus takheun bagi bukai jak cok Quran laén, icok itu jak cok Quran laén. Jungki Quran, Quran ka lheueh tatuthon, jungki Quran ubena. Ini pengalaman ureueng mubeul nyoe kan cit nyang bak ureueng mubeul. Kecuali meunyoe kon lagèe kèe teumeubeue nyoe lagèe. Deuh. Icok Quran soe dudoe ilop, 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 ilop. Ha, nyang na puréh nungku. Ita itu na puréh tujoh krek di dalam. Tapi nyang empat, empat nungku. Cit kheun? Hanjeuet dah. Ka tapeurunoe jih, teungoh tapeurunoe, musoh sagoe jih. Teungku. Itu geunteut. Kok kheun ku itu? Jih toh nungku. Isok lé awak toh. Nyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak keunan akai. Meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe itu. Mandum, mandum peureulèe mangat itoh geunteut bak saboh balè ho tajak nyoe. Soe beulah neh, "Teungku, icarek ija krong lôn." Hai, bèk carek ija krong gob. "Teungku, icok tupi lôn." Jok tupi gob. "Teungku, ka icarek Quran lôn." Bèk ka carek Quran gob. Imusoh beulah neh, "Teungku, sakét." Ku sakét aku, beudôh jak treun. Bagah jak treun, ibeudôh jak treun. Ya, adak meunan CCTV teungku jeuet keu filem. Ibeudôh jak treun. Ya, ya pengalaman teungku. Ibeudôh jak treun. Itanyoe kan meunoe cit teungku. Kan taeu ka sikiteungoh jeuet mana ye. Kan tajak tajak lom. Watèe tajak lom rupanya teungku kan. Icok tupi, imeu'en bot lam kulah. Pukat langga, pukat langga. Imeu'en. Tetrok tanyoe keunan icok tupi plak itu. Pueng ék teubalè. Watèe ék teubalè meutreun tu ié bulut. Bajèe-bajèe ka bulut. Isok lé ngon, teungku jih ka abéh bulut. Itu nyampai kaya tu, tapi keupeue rot lam mon nonok meutuah, eh. Ho kajak meunyoe reubah bak kulah. Kareuna jih ka bulut takheun, ya Allah. Ibeudôh ya Allah. Igob laén poh asa, poh peuet beudôh iwoe. Ijih siteungoh lhèe, poh lhèe ka ya Allah. Kok teunang até, beudôh cok tah taju, ka abéh bulut. Singoh ijak lom akai sot lom peulaku. Teuh ka meuhi jula bacut, teungku, sakét ié. Itanyoe pih ka peungalaman ku. Takheun, hanjeuet treun. Sakét that, adak beusakét that hanjeuet treun. Man sakét that teungku, hinan tu, blang itu. Leubeh bahaya nyang baroe. Bram bulut ija isok lé ngon teungku jih ka itoe ié, ka abéh bulut. Takheun ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh. Idang, ka teubiet laju keudeh, i keudeh ija. Bèk keunan, iji that keunoe. Abéh meusaboh balè, mandum payah yue Allah. Tarah teubalè, han tayue, han tarah, tayue rhah bak aneuk miet, takot hana suci. Na buet tu, sikhan uroe. Nyan, padum jok keu teungku, ongkoh seumeubeuet. 10.000 sibuleuen. 10.000 kon rutin geujok, nyan sadum ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Jok péng 10 ribèe, peugah bak teungku, "Teungku meudoa bacut sinyak lôn beumalem, beusaleh, beulagèe Abu Paya Beusi, muka Abu Lauteun hanjeuet." Keu pala, muka Abu Bakar hanjeuet. 10 ribèe aneuk beumalem beudub Abu Paya Beusi, keu teungku kriet putôh peunan bulèe kriet. Ya, akai, akai. Pi kon ureueng inong teungku, jauh deh, di langèt. Nama ka maju teungku-teungku tu. Ustaz Pandu, Pak Biraya peugah musala. Entah nyang saya balik cerita bak lôn deungon bajèe khauri ni. Nang teusau ureueng kirém péng awak Malaysia. Di Malaysia tinggai. Sakét, geumeukaôi deh, geupuléh sakét, geubrat sakét geuh. Geumeukaôi, meunyoe puléh geupeugöt musala saboh gobnyan tanggong. Ka lheueh musala, puléh sakét geuh deh. Ha, ka lheueh musala lôn peugah lôn nyan tahu keu ka, ka lheueh musala lôn peugah, "Ustaz Pandu tameudoa lom, tameukaôi lom, beusakét geuh lam." Untuk meukaôi lé lom nyan, lheueh bilék-bilék empat boh. Inoe ureueng Kuala Bukak, hana peue tameukaôi, hai mat kaôi. Bak Abu Kuta Krueng tameukaôi, hai mat. Sakét geuh, tapeugah nyoe neubantu seumén meulimong boh sak keu meuseujid ngon puléh ni, ikèt geuh maté ureueng. Nyang bèk bantu meuseujid ma. Igulong tsunami keumah ma. Nyan baru meukaôi, ya Allah, meukaôi, ho kai balik tsunami. Teuh pulang teuh, ngom. Kai lah cerita. Hana teurimong dakwah lah yo, hana judul. Ya, meunyoe beureukan keu gurèe lagèe abang nyan tajak tamumat jaroe tajok seudeukah keu gurèe padum thon ka tanyoe tinggai bak geuh nyan dub na treb ka geuh. Beureukan hana meutatem seumayang, tapi kareuna gurèe tiep beungoh suboh jak peugoe geutanyoe droe geuh, malah luar biasa. Sampai lakèe meu'ah Ustaz Pandu bak dakwah na lôn peugah keudroe. Lôn peugah keu cerita bak-bak gampông laén, hana lôn peugah inoe. Ideh di Peureulak lôn peugah na ureueng teungku nyang model teuh sigohlom suboh, beudôh geucok becak, geucok honda, geujak peugoe ureueng dum rata suboh untuk seumayang suboh lôn peugah. Nyan lôn peugah. Nyan masya Allah luar biasa. Nyan lôn peugah nibak apa-apa laén lakèe meu'ah ngon. Ngat jeuet keu motivasi keu teumpat-teumpat nyang laén. Hék neukalon peulom bak dayah lagèe nyan. Tapeugoe aneuk miet, peugoe aneuk miet suboh ko hék. Poh 5 suboh, siteungoh 5 tabeudôh rata bilék jak tho-tho nyan ka lheueh mubuet lom jameun maka kudoa. Tok tung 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 pintoe na nyang pintoe teungku rab beureutoh bintéh takhok hana jagai. Di aneuk meutuwah nyan meunyoe lam prang hana peue taba teungku, sampéng GLM beureutoh meukrong-krong teungku, peue taba mah. Mini-mini nyan nyang habéh aneuk atau meukrong-krong. Model nyan, na aneuk model nyan teungku. Bum, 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 tapéh pintoe pula, pula. Nyang ipuda, iputi, iputhon bangai, iputimang bangai nyan teungoh jeueng geuh iduek. Ka beudôh laju, ka beudôh. Ka jak laju siat, ka jak azan keudeh, ibeudôh idong, bak pintoe. Arab-arab, teusidak ija trueng pak, tak keudroe nyang pak. Ijak bak kulah, bak kulah teungeut i. Iya, bak kulah, bak kulah iduek teungeut. Ka jak azan siat, ilôn hai lôn pike teuh dayah nyoe. Ulôn cok mik-mik lam bilék lôn peuduek. Lôn woe dakwah malam suboh lôn beudôh lôn azan. Na nyang pernah lôn nyan lôn ka lôn peugah jinoe uroe jih lôn peugah-peugah. Teungeut lôn azan jih lôn ulang teungeut. Ya Allah salah lé padum ka lôn buet. Malah suboh hana tho deungoe. Dak tho deungoe ka na buet. Na pernah tiga teungku na ureueng gampông lôn ijak keunan lhèe poh 3 malam iji pilém umang jih. Ijak jak peugah kamoe, peugah ka suboh, ka suboh peugah na ureueng azan, beudôh suboh, azan suboh, lheueh seumayang meuratéb-meuratéb na ureueng eu jeuem barô teungoh peuet. Mungken di bandum teungoh dayah akhé. Iteungoh peuet. Nyan ka lheueh meuratéb-meuratéb iteungoh peuet, lhèe poh 3 bunoe ma azan lam tau. Bukai lé. Ya, meunyoe teuneuk peugah meunan hék that, maka uroe nyoe teubeungoh raya jok 20 ribèe, 50 ribèe, na lé péng droe. Hana. Ya, uroe jih kon na meunan jak saweue gurèe. Uroe nyoe hana lé dayah nunggu. Seulama ka maju ka na HP, ka mumada ngon WA, ka mumada ngon SMS. Ata po pulen kirém keunoe, ata hinoe kirém keudeh. Trok bak keu gurèe beungoh uroe raya teungku, barokon na raseuki teuh nan bacut uroe nyoe habéh raseuki teuh. Beutôi tabalah-balah WA, tabalah-balah SMS, ka habéh paket teuh. I sampéng rumoh teungku tuléh hak pantôn tuléh. Boh iték jruek pasoe lam piréng, boh teuh sandéng jok keu raja. Aléh raja bangai teuh bajôh boh iték jruek. Lôn kirém kaset ka putôh, han ka teupeu-teupeu lôn kirém ruti goh, takot han troh bak gata. Maka lôn lada lôn, lôn tuan na dari jaoh, neupeumeu'ah ubena desya. Nyan kirém. Ya, meunan. Alèh nyan na di ureueng inong kirém keu lakoe gob, keu kirém SMS. Lakoe droe inoe ka hék geupreh ka maté pakai-pakai hantom geukirém. Cara iblok kartu hantom kirém. Lakoe gob kirém. Bungong mango keumang cot uroe. Bungong panco keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoe droe, bang li meutungki. Kok balak, kok balak bang li kata. Balak bang li kak ni. Enak-enak rukok Gudang Garam dek ni. Lebih enak rukok Cino. Cintai aku pemuda zaman sekarang, lebih aku cinta dek ni Cino. Apa lo? Adak meutajak, dikut teh lakèe meu'ah, leupeumeu'ah lé batèe, ka habéh urusan. Oke? Maka seumike teuk, ubena pemuda nyang na di Kuala Bugak seumike teuk, meunyoe tajak silaturahmi ka han meurumpok lé ureueng ka sibuk. Maka peugah acara di Arab Saudi ni, di Arab Saudi. Kebetulan watèe uroe raya uroe jih na lôn idéh. Ha, uroe raya haji ka mantong tanyoe idéh ngon lôn tawoe kan. Ha, rupanya paih malam uroe raya, nunggu uroe raya di Raja Arab nyoe ipeugöt ibuka rumoh. Artinya pintoe rumoh terbuka, iteurimong ubena rakyat, masyarakat jak bak rumoh raja, ibi makanan pajoh mangat-mangat laju hana payah bayeue bak tanyoe, lheueh pajoh beudôh jak woe. Nyan, rupanya awak Inggréh iboh nan open house. Open buka, house rumah, artinya rumah terbuka. Rumah terbuka, uroe raya buka rumoh luwah-luwah nyoe basa tanyoe, buka pintoe rumoh untuk teurimong jamé. Maka di Indonesia uroe jih masa Soekarno na ipeugöt open house. Ya, ureueng jak uroe raya istana rakyat untuk jak meurumpok ngon pemimpin. Tanyoe bahasa geutanyoe agak bahasa meujampu bahasa Inggréh, kheun open house. Di Malaya, Teungku, di Malaya. Nan teumpat lé Malaya? Rak nyan jeuet lingkue Belanda. Di Malaya, Teungku, kon open house ikheun, rumah terbuka. Rumah terbuka. Nyang keujeuet halal bihalal di Malaysia ikheun rumah terbuka. Ya, artinya buka rumoh beungoh uroe raya, umat mak jaroe buka pintoe rumoh. Ya, maka lôn tuan ureueng pernah watèe lôn dakwah di Malaysia dalam acara rumah terbuka. Atau meurumpok ngon Ustaz Pandu, uroe jih? Ya, ya, na gaya tang. Ya, alèh dia nyang dudoe, oh, doe watèe Datuk Keramat ngon droeneuh. Ha, watèe awai lôn tuan jak uroe jih acara rumah terbuka di Malaysia. Sie leumo-leumo di ureueng geutanyoe peugöt silaturahmi antara ureueng Aceh. Maka malam nyoe taboh nan teuk halal bihalal, bahasa geutanyoe saling maaf memaafkan. Hadirin yang berbahagia, yoh galom panyang lôn tuan cerita keu teuntang halal bihalal, meu'ah meumeu'ah. Bunoe na lôn tuan deungoe cerita di gampông geutanyoe teungoh geupeugöt masjid malah nyang luar biasa. Bunoe na geupeugöt acara putara nyang online nyan, seudeukah online. Nyang peureulèe-peureulèe meuseudeukah jeuet meulalui online, kirim nomor rekening seudeukah. Ya, peugöt masjid, alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia, sigohlom lôn peugah keu cerita nyan, teuk nyoe tateumeung tasambong lom keu halal bihalal, atau dakwah malam nyoe cit ka hana judul. Ka? Dalam donya nyoe, Teungku, na teumpat, ya, nyoe ka lôn peugah keu cerita nyoe. Dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya, cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt, meutôb ban tujoh lapéh langèt, ibeudôh cahaya dari donya nyoe. Ya. Na padum-padum boh teumpat. Di antaranya enteuk na lam gampông geutanyoe di Kuala Bugak. Di Kuala Bugak nyoe na teumpat nyang dibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Nyoe kon golom na ureueng peugah kan? Ubé nyang ka dakwah golom kan? Nyang keu lôn peugah malam nyoe, ilôn pih nyoe barô phon kujak. Ka? Aci neudeungoe enteuk hebat that gampông Kuala Bugak. Ya, meunan. Sang-sang watèe ta-eu hi gampông, watèe tajak uroe kon neuheun mantong hana lagak sang-sang gampông. Tapi bak Allah Taala, bak malaikat gèt that gampông Kuala Bugak. Nyoe kon peugah keu pujoe-pujoe droe nunggu. Sini ilmu. Ha. Nyang pertama, dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Uroe nyoe ka jiteumeung lé satelit NASA Amerika. Amerika na satelit paléng manyang, paléng manyang satelit NASA ata Amerika ditemukan deuh cahaya, nyoe satelit NASA. Padahai satelit NASA nyan hana trok u langèt pih. Tapi ka deuh ikalon, saboh barô deuh ikalon cahaya nyang teumbôs ho bak satelit NASA. Peue ta? Ka'bah. Ya, ni Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan kon ék teungkat satelit NASA nyan Teungku, tapi beutateupeue tujoh ban tujoh lapéh langét teumbôs cahya Ka'bah. Ka'bah itu Baitullah. Bait artinya rumoh, Baitullah artinya rumoh Allah. Maka rumoh Allah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe lagée ceurita gurée tanyoe bunoe tu, bèk tanyong, "Oh, rumoh Allah, Allah hinan tinggai geuh." Ah, kalon. Bèk trok bak keunan bangai lé, nyan cuma ploh bangai nyan mulai. Nyang bangai-bangai nyan dipeuteun untuk meulasah nyoe. Baitullah, rumoh Allah. Rupanya meunan Teungku. Ka'bah nyoe, donya nyoe, watée phon-phon geupeugét donya nyoe lé Allah Taala, phon that geupeugét. Nyang keu di Meukah. Di Meukah. Watée jeuet donya nyoe Teungku, donya nyoe lagée keu boh ié. Maka geuboh nan Bakkah. Nyang lam Quran meurumpok na Bakkatun Mubarakah. Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Peue Bakkah nyan ci lam kamus keu boh, buih. Donya nyoe Teungku lagée keu boh ié, lagée tanyoe plè rinso keunan lam mesin cuci. Nyang meunan watée phon jeuet donya. Geupeugét donya nyoe lé Allah nyang keu Meukah. Maka Meukah itu pusat dunia. Pusat dunia. Ya, teududoe geupeudong teuh Ka'bah, nyan Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu timu, tahu barat, utara, selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé bak Ka'bah nyan lé Allah, hinan teungoh-teungoh donya, kaffatan linnas, leungkap keupada manusia. Rupanya bak teungoh. Maka hana peureulée payah tanyong lé Teungku. Na ureuëng teumanyong, "Nabi Muhammad peue jeuet Meukah lé lahé, pakon hana lahé Kuala Bugak mantong?" Hanjeuet Kuala Bugak sagoe donya. Cit bak sagoe donya, bak sagoe laôt lom. Peue nyang tanyong? Maka geupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh donya. Nyang keujeuet Ka'bah paih bak teungoh donya. Nyang han patéh malam nyoe Teungku, jeuet neujak, neuba taloe, neuikat bak sagoe Ka'bah, neuhu, neusipat donya nyoe paih bak teungoh. Meunyoe hana paih teungoh, neupeugah lom bak lôn. Nyang bèk neupeugah lôn ureuëng jak. Nyan, geupeudua Ka'bah. Maka Nabi Allah Adam, Teungku, phon manusia pertama geupeugah lé Allah, geujak u haji, Teungku, Nabi Adam. Malah bèk salah lôn tuan, lé 20 goe Nabi Adam geujak u haji. Ngon teupak geujak Nabi Allah Adam. Nya, geujak u haji, Teungku. Nya, rupanya cerita keu Ka'bah nyoe. Watée geupeugét donya nyoe lagée keu boh ié, teududoe kreueh, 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 proses. Maka setiap makhluk Tuhan geupeugét lé Allah na proses. Lagée jeuet geutanyoe manusia na proses. Geutanyoe geupeugét lé Allah yang pertama dari segumpal air mani. Dari segumpal air mani hingga jeuet segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Barô geupruh roh jeuet keu manusia. Artinya na proses. Tanyoe peugét bolu Teungku, tapeugét bôi basa Aceh. Tacok boh manok, tacok teupông, tacok ié, tacok saka, talawok, taputa, tamacam dum. Teududoe proses barô jeuet keu bolu. Donya rupanya geupeugét Tuhan lagée nyan. Peue Allah han mampu geupeugét sekaligus? Mampu, tapi meunan geupeugét lé Allah melalui proses. Na hikmah jih tersendiri. Rupanya Teungku donya nyoe dudoe kreueh, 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 watée kreueh, rupanya Teungku, troh lah manusia. Troh manusia, meusapat manusia. Watée ka ramé manusia Teungku bak teumpat nyan, geuboh nan geubalek nan dudoe jeuet keu Makkah. Awai Bakkah, teududoe jeuet keu Makkah. Peue Makkah nyan? Makkah itu adalah kota. Maka iboh nan kota Mekah, lagée Madinah jameun yoh golom geuhijrah Nabi geuboh nan Yasrib. Teududoe balek Madinah, kota Madinah, kota Mekah. Pakon geuboh nan kota? Ka ramé ureuëng, ka meusapat ureuëng, ka maju boh nan kota. Pakon Kuala Bugak hana ureuëng kheun, ho neujak kota Kuala Bugak, Bugak. Hana ureuëng kheun kota, ho jak Kuala Bugak, ka pih Bugak. Pakon golom le bangunan-bangunan. Sangkira inoe Kuala Bugak nyoe na bangunan meutingkat-tingkat, ka le ureuëng ka maju dudoe balek nyoe. Mungkin makai tinggai tanyong lé ureuëng, pat tinggai kota Perak, ka kota nyoe. Pat tinggai kota Idi. Ya, karena ka le pat tinggai kota Binjai. Di sampéng nyan pat tinggai kota Bagok, geulo ureuëng kheun. Golom ramé bak nyang meutamon ureuëng, kana terminal, kana masjid, ka iduek kantô camat, kana kantô bupati, ka boh nan ko, pat tinggai kota Langsa. Pat tinggai kota Tualang Cut, hana itamong lom. Mantong kré that gampông kèe. Ha, na maju-maju. Bupati lé moto udép, hampir uroe nyoe. Na kujak-jak wa berat tahu apa. Hai tahu jalan göt ancu kan. Memang bupati pun udép pun mati. Tapi alhamdulillah, ilôn di jalan. Memang meulunjak keunoe Kuala Bugak lôn kalon jalan, masya Allah. Memang Aceh Timur bereh. Eh, laén pun dah peugah. Dah peugah engkau ke hipreh nah. Dah peugah nyang nyoe, nyoe, beungèh ibu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teududoe ka ramé ureueng. Ya. Ka'bah nyoe Teungku pernah ié, ié banjir. Masa Nabi Allah Nuh kon na ié, ié raya Teungku. Raya that-that. Itulah tsunami pertama. Ié, ié raya, ngop Ka'bah geucok geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, nyoe tasingkat Teungku, karena nyoe peureulèe peugah beu seubeuna jih. Ya. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langèt." U langèt geuyue kalon. Kalon u langèt deuh awan meutumpôk itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak geukalon u langèt, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watèe neubeuet Ka'bah, watèe neupeuduek neususon batèe nyan, rupanya na batèe saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugah keu nyoe that keurinyeun Teungku. Geugilhôi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim Teungku rôb batèe nyoe. Maka batèe nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Ureueng watèe takheun makam teubayang kuburan. Kon. Sebab itu bahasa dia kan meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan. Padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong. Bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rôb batèe. Uroe nyoe batèe nyan ka ipiseuk, Teungku, karena ka ipasoe lagèe lam ceuntra nyang kuneng kan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhôi geuék Nabi Ibrahim watèe geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuk batèe sineuk nyang na dalam syeuruga, tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok tu batèe nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batèe nyan geuboh nan batèe Hajar Aswad. Ha, peue makna Hajar batèe? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuk batèe nyang cukup itam. Sebenarnya dasar droe kon hitam batèe nyan. Batèe nyan sineuk batèe nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam, di saat batèe nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watèe ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udép." Cit Teungku simak haba lôn. Manusia nyang ka udép. Nyang keudua, tahôi lé gata manusia nyang gohlom udép. Artinya, manusia nyang ka maté, hana geuhôi lé, kan, ya? Karena saboh tu manusia, manusia nyang ka maté, hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udép. Toh nyang ka udép. Ha, gitu nyang ka udép. Nyoe kan ka udép tu. Nyang ka udép nah. Bèk ka maté jak keunoe. Ka udép. Nyang keudua, manusia nyang gohlom udép. Toh nyang gohlom udép. Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keu jeuet keu nyang ka, nyan nyang gohlom udép Teungku. Nyan nyang gohlom geupruek uroe. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan i Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Padub bak icop-cop pukat nyan, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe icop lé. Nyang keumawe itiek lé, itarek lé, itiek tarek, nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, tiek tarek. Ie rayeuk ipreh keu ie maté, ie maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ie dudoe maté jih ya Allah." Peue lôn hôi, ya Allah? Nyang lalée uncong u cit gadôh ié u, nyang lalée keunoe ni keunoe sang han deungoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, amir bahasa dia geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet peugah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta, ureuëng nyang gata sayang, beugata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng, sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh, aneuëk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droe. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya nunggu, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia terhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh, geudong ju bak sagoe Ka'bah geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramlah, Sapiah, Hindun, Umi Kalsum, Zainabun. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt, roh tanyoe seuôt. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh harim kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya seuôt. Na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u tanoh suci. Geuwoe haji ka geujak umrah. Le geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi bu, lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan. Lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pada-pada geujak keudeh. Geuwoe umrah geujak lé haji, woe haji geujak lé, woe lé geujak lé, sabe-sabe keudeh u tanoh suci na pada-pada, leupah tanyoe u tanoh anu, bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya ureuëng dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku. Maka na ureuëng hana leupah u tanoh suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji teungku kalon bak TV, peuleumah inan uma weueh até di Jawa, peuleumah teungku Satpol PP naik haji. Alèh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miso sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Na kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak u haji. Di Kuala Bugak neuheun geuh 8 hektar bot geuh dua boh hana leupah. Bèk u tanoh suci, u tanoh mirah, tong geujak geuta geulet ku. Lah ho keuneuk jak geuh nyan na toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Usot hanjeuet lôn jak teungku kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh butrép. Meunyoe tanyoe na niet teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon jih tapreh meusti ka na. Nyang model trok 200 juta, dah jak ju nyan. Asai mampu ranan jak ranan ju. 200 juta ya, moto Avanza saboh pih, Innova, pak gata lôn pakai jih peuleubeh di Nayung ni. Avanza nyang dit na ju, tapeubloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na niet, tapi meunyoe hana niet Teungku, kon keudeh u Tanoh Suci, u Tualang Cut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak, cit ka meunoe uroe nyan sibok lôn leupah watèe nyan, ie teungoh awak nyan cit teungoh puwoe ongkoh ka hana leupah bak nujok ma tah hanjeuet tawoe. Nah, nyan memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi-geuhôi. Rupanya Teungku ka keuh. Watèe lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureueng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa tanyoe ureueng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk, maka trok lhèe goe geujak u Tanoh Suci. Na ureueng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u Tanoh Su-, rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih Teungku idong bak sagoe Ka'bah. Ya, di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih, meu lam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam, kon buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih, meu lam syeuruga na Iblih. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim, Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat, ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé, ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langét." U langét geuyue kalon. Kalon u langét deuh awan meutumpok itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak kalon u langét, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watèe neubeuet Ka'bah, watèe neupeuduek neususon batèe nyan, rupanya na batèe saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugöt keu nyoe that keu rinyeun tu. Keu gilhôi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim keu rot batèe nyoe. Maka batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng watèe takheun makam teubayang kuburan. Kon, sebab tanyoe bahasa tanyoe ka meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan. Padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong. Bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rot batèe. Uroe nyoe batèe nyan ka ipiseuk, Teungku, kana ka ipasoe lagèe lam teuntra nyang kuneng nyan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhôi geuék Nabi Ibrahim watèe geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuk batèe sineuk nyang na dalam syeuruga tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok tu batèe nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batèe nyan geuboh nan batèe Hajar Aswad. Peue makna Hajar batèe? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuk batèe nyang cukup hitam. Sebenarnya dasar droe kon hitam batèe nyan. Batèe nyan sineuk batèe nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam? Di saat batèe nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watèe ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udeb." Cit Teungku simak haba lôn. Manusia nyang ka udeb. Nyang keudua tahôi lé gata manusia nyang galom udeb. Artinya manusia nyang ka maté hana geuhôi lé, ka ya? Karena saboh tu manusia nyang ka maté hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udeb. Toh nyang ka udeb. Ha, gitu nyang ka udeb. Nyang ka udeb tu. Nyang ka udeb na. Bèk ka maté jak keunoe. Ka udeb. Nyang keudua manusia nyang galom udeb. Toh nyang galom udeb. Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keu jeuet keu nyang ka, nyan nyang galom udeb tu. Nyan nyang galom geupruek uroe. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan i Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Gadoh bak icop-cop pukat nyan, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe, icop lé. Nyang keumawe itiek lé itarek, lé itiek tarek, nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, itiek tarek. Ié rayeuk ipreh keu ié maté, ié maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ié dudoe maté jih, ya Allah. Peue lôn hôi, ya Allah, nyang lalée uncong u cit gadôh ié u, nyang galée keunoe ni keunoe sang han deungoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugas gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, amir bahasa dia geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet tu dah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta. Ureuëng nyang gata sayang, beu gata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng, sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh, aneuëk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droe. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya nunggu, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia terhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh, geudong ju bak sagoe Ka'bah geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramulah, Sapiah, Hindun, Umi Kalsum, Zainabun. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt roh tanyoe tu. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh harim kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya iseuôt. Na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u tanoh suci. Geuwoe haji ka geujak umrah. Le geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi bu, lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan. Lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pada-pada geujak lé. Geuwoe umrah geujak lé haji, woe haji geujak lé, woe lé geujak lé, sabe-sabe geujak u tanoh suci na pada-pada, leupah tanyoe u tanoh anoe bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya ureuëng dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku. Maka na ureuëng hana leupah u tanoh suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji teungku kalon bak TV, peuleumah inan uma weueh até di Jawa, peuleumah teungku Satpol PP naik haji. Alèh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miseue sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Na kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak u haji. Di Kuala Bugak neuheun geu 8 hektar bot geu dua boh hana leupah. Bèk u tanoh suci, u tanoh mirah, tong geujak geuta geulet ku. Lah ho keuneuk jak geuh nyan na toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Usot hanjeuet lôn jak teungku kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh butrép. Meunyoe tanyoe na niet teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon, jih tapreh meusti ka na. Nyang model trok 200 juta, dah jadi nyan. Asai mampu droeneuh jak ranan ju. 200 juta, ya, moto Avanza saboh pih mu, Innova, pak gata lôn pakai jih leubeh di nayong. Avanza nyang dit nan ju, tapeubloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na ni, tapi meunyoe hana ni teungku kon meukeudeh tanoh suci, tuha langsut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak cit ka meunoe, uroe nyan sibok lôn leupah watèe nyan, ie teungoh awak nyan cit teungoh puwoe ongkoh ka hana leupah bak nujok ma dah hanjeuet tahu. Nah, memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi, geuhôi. Rupanya teungku ka keuh. Watèe lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureueng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa geutanyoe ureueng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk, maka trok lhèe goe geujak u tanoh suci. Na ureueng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u tanoh, rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih teungku idong bak sagoe Ka'bah. Ya, di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih, meu lam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam, kon buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih, meu lam syeuruga na Iblih. Apalagi bak sagoe Ka'bah, ibadah Iblih meuyak dong di bak sagoe Ka'bah, ijih pih teungku imeuhôi, ya, ka Iblih teungku. Iblih jih dua macam, teuh lheueh itam teungku, lheueh jitam, ha, itam, ibalek, ihôi. Ihôi, oh, keunoe jak aju. Ipeuanco tu bak ihôi, ya, meunan. Nyoe gohlom tajak beuet, itam, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak. Hai, ibi sagai jak beuet. Sini cukup payah awak tajak beuet. Ureueng geutem beuraték ngon jak beuet. Lam sujud watèe lheueh seumayang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, syaban la, la, apa, apa, apa. Sab buka kitab, bruh juga dah, bruh, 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 bruh. Cik alasan sakét, ini aneuk-aneuk ku sakét, peurumoh ku. Meutinggai teuh teungku. Inoe sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak teurah sidroe. Teumeubeut di kamoe, nyang keujeuet meuseujid buleue tamèh neupeugét. Nyang peureulèe teupeugah bak tamèh keudroe teuh. Tahu deungoe lé. Hana tahu deungoe bak tamèh teupeugah. Pernah kejadian lagi tahu. Sidroe ureueng nan geuh Samnun. Samnun, ureueng saleh, saleh that-that Samnun. Sampai digelar dengan Samnun Al-Majnun. Samnun Al-Majnun pungo ipeugah. Karena gobnyan le zikir geupeugah ngon Allah sabe-sabe, bak saboh watèe geudong lam meuseujid geupeudato Samnun Al-Majnun. Hana soe deungoe, ureueng deungoe keudroe. Mi peureumeun tan ladôm basa lah, peue deungoe, deungoe piléh basa. Keunan meunan. Oleh keudroe, watèe geukalon ateueh ureueng hana soe deungoe, beudôh Samnun geuceurita teuh bak lampu. Ureueng that lampu that jai lam meuseujid. Wahai lampu, geuceurita teuh pulan, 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 pulan. Ubena lampu lam meuseujid meuhayôn-hayôn, mupèh-pèh, pam, pum, rhot, anco lampu. Barô yo ureueng mandum, barô na soe deungoe. Barô yo bit keuramat geuh nyang keuramat. Nyang meunan cit tanyoe. Payah buleue tamèh bak tamèh jeuet teuceurita. Reubah tamèh meulhèe boh watèe keumah-mah nyang barô na deungoe. Entah takheun kitab hai batèe. Payah. Rupanya Iblih nyang peurtama sab, itam tengok bèk jak bak beuet. Sab tajak, tapeubatat droe tajak, ibalek lé Iblih. Ka beuet jeuet beujeumoe. Nyak icôm jaroe keuh. Nyak icôm jaroe. Na teungku watèe sab icôm jaroe, sab imumat jaroe, gob laén icôm-com, gob nyan hana icôm. Ingat lah hati. Na com jaroe kèe, sang mulia kah ngon kèe. Ha, kan? Kai peureuloh teuranu. Tanyoe ka jeuet keu teungku-teungku cut lakèe mah nyoe, tapi teungku mi kamoe. Ha? Bayi hei Abon, bayi hei Walid, bayi hei Abu ni tu, bana ureueng, bayi hei Pulan, hei mesti lagèe nan lôn. Na ureueng, ilôn karena aneuk miet rumoh, hei, hei, i sampai rumoh dayah, abi. Abi, abi, aneuk abi, hei ka abi, abi, kamoe pi abi. Ibu dah aneuk lôn bèk saban ngon lôn, mi hei tu Walid keu lôn, mantap boh nyan ureueng hei, hei Walid. Maka na tiga ga, so, ho, go ahead. Apa gok balik, ji wahé ke? Reuloh daju, reuloh ikan nyan cukup ya, apa yang sampai orang yo, yo, aku lerak nan tagah, ya, aku dah lain lom. Ha, kan? Rupanya meunan akai Iblih. Iblih mi hoi tu manusia, ihoi manusia. Wahai manusia, meunyoe sahabat tanyoe lagèe pulan bin pulan keunoe, yue jak bak Ka'bah. Na ureueng geuseuôt teungku. Nyan, kuk geuseuôt. Nyoe basa dia. Maka ureueng jak haji nyan, dua boh panggilan. Yang pertama bunoe panggilan Nabi Allah Ibrahim, yang kedua panggilan hi Iblih. Maka toh nyang panggilan Nabi Allah Ibrahim? Nyan, itu panggilan Allah. Beda ureueng nyang panggilan Allah watèe geujak u tanoh suci, teuguwoe deh ka beurubah. Nyoe keuh nyang ceurita bahasa geutanyoe, geuboh nan lé ureueng geutanyoe haji mabrur. Peue ta haji mabrur? Haji nyang geutueng nyang sah. Haji nyang na pahala. Meunyoe istilah kamoe agam, teuwoe idéh, barokon ngon luweue puntông, teuwoe haji ka ngon ija krông. Ya, adak kheun adak ngon luweue panyang bahasa tanyoe, tapi ka hana lé ngon luweue puntông. Barokon na Teungku Haji, nyoe lakée meu'ah ku, yoh gohlom lupa Haji taloe takue, masya Allah, ubé taloe kaméng keubiring. Tapi meunan woe tanoh suci hana lé ka boh musabah bak takue geuh. Ya, ka duek meuratéb-meuratéb, nyang ka model sak bak jaroe teuta-eu teuduek ka meuratéb. Ya, barokon yoh gohlom geujak Haji kriet putôh bina bulée kriet. Tapi meunan geuwoe tanoh suci Syam, hanjeuet tameuceukat meusapeue bak buet gét lagée haba bunoe. Bak peugét meuseujid geuseuôt nyan tameh lhée boh ka keubah keu lôn beuh. Nyang peurtama saboh keu droe ku, nyang keudua keu ma aneuk miet, nyang keulhée keu mak ku nyang ka hana lé, lhée boh nyan lôn peugét tameh nyan. Padum habéh péng, hai saboh-saboh tameh 30 juta sang teuh lheueh, 30 sikureueng ploh. Ah, meunan. Ka keubah tameh sikham saboh ata aneuk miet. Na péng 100 bacut. Ya, meunyoe basa tanyoe, ka geutanggong nyan. Geuseuôt lé ureueng laén, "Hai, bak lôn nyan seumén limong boh. Bak lôn batée beuh dua boh boh moto. Bak lôn tanoh timbon 100 boh." Ya, nyan haji mabrur. Adak nyang inong nyoe basa ban geuwoe idéh ka meujileubab panyang, pat nyang na beuet, pat nyang na samadiah, na gobnyan sabe-sabe. Itu haji mabrur. Nyan nyang panggilan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, na cit ureueng jak haji panggilan Iblih. Nyan, ku nyan watée geuwoe idéh, adak bahasa tanyoe, "Teungku Haji, Teungku," hanjeuet tanyoe. Ka ngon luweue puntông, keunong luweue li ateueh teuôt, ngon moto Avanza, pakai silop Swallow, teutrön, pakai kacamata, buhi Cina bloe bieng Medan. Ban sab buka pintoe moto, trön ngon luweue puntông, nyan ka bereh dak ya, kan? Ka bereh, keunong kacamata lom ngon luweue puntông, kan? Ka geumeuhi Cina bloe bieng ka garang that-that. Bangga. Nyan woe haji. Nyoe lakée meu'ah contoh ku. Kon inoe buka ureueng langét. Nyang inong, ya, lagée haba nyan ban geuwoe sideh Teungku, masya Allah. Iluweue legging keunong kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Igoe ka keunong igoe kawat, oh ma, ya Allah, Teungku, 11 juta. 11 juta geupasang kawat nyan. Igob 11 juta ipageue lampôh. Peue ranté tanoh ku habéh péng 11 juta, igob nyan geupageue igoe, Teungku, bèk itamong manok, rupanya ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keuduku-duku, trok bak ayam mati tamong-tamong dalam. Teuiwoe ureueng itanyong, "Kiban Hajah?" "Alhamdulillah, sehat lôn trok keudeh." "Uma kok mangat tu, ideh es krim, kueh, uma bui dong kok jai-jai." Jak mumpung jak keudeh. Kon ibadat. Brat itanyong lé ureueng peuet-peuet, tapeubuet kiban cara, tasa'i kiban. Uma ya Allah, dan ku nyang ka eu hai, nyoe ciriek nyoe peuleumah ciriek kuneng. Nyoe kok murah ibu bloe deh. Ciriek kuneng empai peureulak dua boh tronton na barang. Brat itanyong bacut geupeuleumah nyang paceulak keu kah saboh. Brat lom itanyong lom, cok bom sabah, empat bom sabah beuh. Nyang ka meuratéb-meuratéb, keudroe nah deungoe keu igob meuratéb. Brat lom itanyong, syak ucok ie zam-zam beuh jok, tu nyan pih ata kapai jok. Nyan malam sijih, na tok keudeh cirek keu tapi-tapi kan. Cirek, sisa lagi keudeh na peue saja. Awak Indonesia, nyoe lakée meu'ah awak Indonesia. Malah kan di awak Arab pernah lam khutubah Jumat ipeugah. Cuma ureueng Indonesia hana geuteupeue. Ipeugah contoh-contoh lom kan. Bak HP na ipeugah, ipeugah. Ureueng Indonesia gadoh selfie ipeugah. Bak sagoe Ka'bah selfie, ya, selfie, ya. Bak sagoe Ka'bah lalée ngon foto lalée. Ilôn na nyang lôn teumeung kalon lagée nyan. Teungku ikeue tanyoe teungoh geutawaf, meuputa keunoe, meuputa keudeh. Padahai maka balek daripada ka meuhadap Ka'bah tu, ka beutôi tawaf nyan. Ya, padahai payah tapui sabe bunoe sa, tapui bahô wie keudeh. Ya, nyang kan puta-puta, ka peuet gob puta-puta, inan bak sagoe Ka'bah. Igob iputa itawaf, nyang kan puta-puta keudeh selfie keudroe. Ya, maka rugoe nyoe keu model-model panggilan Iblih. Nyan meunyoe tapeugah nyan bak ureueng nyan meunyoe ipeuék bak HP cit kana rekaman tangan cit nyan tak. Ikah meunyoe peureulèe bupah lagèe nyoe kah kayue treun malaikat kayue peugah bak kah. Nyoe kèe cit han paih bak kah, han jampa. Kayue peugah bak ma keu ngapa. Kèe pala lé. Tapeugah han jeuet sapeue kah, han paih lé ka ureueng lawét nyoe. Cit kana kan tadeungoe ju, teuh salah tapeurbaiki meunyoe hana beutôi ya, ya, ya. Nyoe kon, adoh komen nyan. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya teungku, ubena manusia jak tawaf, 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 watèe tawaf, jak com teuh batèe bunoe, batèe Hajar Aswad. Rupanya watée tacôm batée Hajar Aswad, batée nyan teungku jicok itarek bak tanyoe na semacam keukuatan magnet. Itarek teungku lagée tanyoe peuduek beusoe beurani keunan, tapeuduek bak beusoe laén, keu itarek beusoe laén bu. Ha, rupanya Hajar Aswad teuh tacôm jih teungku itarek bak tanyoe. Peue itarek, itarek desya geutanyoe. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka lheueh meuteumeung com Hajar Aswad, tanyoe lagée lahé bak ma. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet batée nyan jeuet keu hitam, dasar droe putéh. Pakon hitam ngon desya manusia. Ternyata desya itu hitam. Meunyoe meunan desya hitam sama dengan pahala putéh. Nyang keujeuet iéleumé dua macam. Na iéleumé hitam, na iéleumé putéh. Nyang ka teupeulaku di gampông tanyoe iéleumé putéh. Toh iéleumé putéh teungku. Ureuëng seumeubeuet peugah dayah, Cina peugah dayah, peugah pamflet, malah peugah lah menerima santri baru. Ureuëng meusti geujak keunan. Oh, man, geujak intat aneuk, padum boh geuintat. Oh, na aneuk geusaboh, nyang pat teungku, jeuet tatueng. Dua teungku. Ih, gobnyan na aneuk geutujoh lam rumoh geuh. Jak kheun, nyang pat aneuk lôn ban tujoh teungku. Bah tinggai hinoe. Geusawai teungku jeuet, tujoh tajok. Geukheun lé teungku, neupakat yah-yah, droe-droe nunduk nyoe. Mandum geutueng, ya. Ha, neukalon. I teungku dua geuh kadang ngon peurumoh, tapi aneuk dia meuribée geutem seumeubeuet lé nyan. Adak meudeh, na tameunoe teungku. Geukheun teungku gét, aneuk droeneuh ka tujoh bak lôn. Ilôn pih limong aneuk miet, empat dua boh lôn peubuet droeneuh, tujoh kupeubuet lôn. Ka na geuh kan? Ha, na, engkeu gét that akai teungku neukalon. Gét akai. Aneuk tanyoe tujoh nyoe tujoh macam pikeran ilôn. I tanyoe lhée boh i rumoh mumang teupeubuet aneuk miet. Aci ngeuteh ni seumeubeuet bak ayah ilhée. Nyan hana leubeh 3 minggu teungku ôn punyueng beutôi siôn. Ngon yah, peue lom yah bang guroi laôn. Sira tadong umu, ka kheun laju. Ikheun laju, meunyoe yah jih, bèk peue meunan ka kheun. Teududoe teungeut yah, ka itôb Quran jih, bang jaga yah, ho, kaya ka bunoe ka teungeut jih. Jaga tanyoe teungeut jih, teujaga jih teungeut tanyoe. Peue lom tanyoe tawoe laôt ka 3 minggu laôt eungkôt tan teungku kan utang teudong rukok hana leubeh brat lom teungku peue meukanan meueng keumai hana ngon pah, han pah ngon ma. Maka siat bak punyueng nyoe, maka lhèe uroe tem punyueng. Tapi meunyoe teungku 3 thon ka tinggai sigoe geutarek bak punyueng, koramil taba bak rumoh teungku. Kapolsek tahôi bak rumoh teungku, beungèh teungku, ya kan? Nah, nyan ka meuthon seumeubeuet sigoe geupoh. Itanyoe meunyoe bak tanyoe rumoh teungku, tiep uroe teupoh. Taseuôt lom, "Jah aneuk droe, aneuk nyan, aneuk droe." Teungku geupoh aneuk tanyoe kan peureulèe beumalem cit. Ya kan? Ladôm peue lom yah nyang hana jeuet sapeue. Nyang yah nyang hana jeuet sapeue, kok reman yah geuwoe malam ngon honda. Geuneupot honda geuh geuyue koh bak bengkel. Cak geuwoe yah malam. Tidin. Tidin. Beudôh mai geuplueng jak buka pintoe. Ban buka pintoe, seungab honda-honda ju meusigoe dalam. Tin sigoe tu. Atôp pintoe. Assalamualaikum meusigoe ngon tin. Seungab geukunci pintoe, na eungkôt geupuwoe, rupanya eungkôt rugak di teungoh kilo eungkôt. Geucok ju eungkôt rugak, geujok bak peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai ho teuh. Nyan pat. Hai. Tapeusieng kan, tagureng ju mantong boh, tacroh mantong neuk pajoh bu, that deuh, kuwèk ngon kicap, mantong kicap, hana bèk tagulé ka jula. Beudôh mai ka leupah meugreb geucok eungkôt, geuduek bak pintoe dapu keudeh teungku ka keu geucok ié, geucok bangku, geuduek inan jamok pak lé geupoh, geupoh jamok goro lé geupeusieng lé eungkôt. Beudôh yah, yah kok ganteng ureueng geuh, pakai tupi-tupi mori, lagèe koboi peurabé kuda yah. Ban geuduek yah sab geutarek rukok. Geuseuôt lé mai dih, mai teungoh geupeusieng eungkôt. Hai ho neuh. Hebat. Neueu lé. Sinyak, eh? Neueu lé. Kok bata teuka. Ka mulai bunoe, neueu TV nyoe puleun-puleun, HP bak jaroe gadoh. Idroeneuh hantom. Hé, kuyue beuet, kuyue lop Quran, hai patéh. Neueu lom peugah sapeue, hai patéh. Ka bunoe, ka kupeugah. Idroeneuh han peugah sapeue, kan peugah dia, neueu lé TV, tapi meugreb hana puleun TV. Geubeudôh yah. Geujak yah sa, mana lé nonton TV, geudumpang juga nyang lé yah. Hap! Peue lé? Kipak di biji nyang laôn, nyang ka teupeu droe aku. Kusigoe ngon ureueng nonton. Cok Quran, cok Quran, beuet. Mana udah duta saja, aduh, ngon bak TV tapi. Leh keupeue keuneuk jih ka. Watèe geukheun meunan lé yah, tang-tang 17 thon di Teumalanga ya. Padahai 17 thon meuka adé ka na deh. Ka geubeuet. Cok Quran. Ibu dan mi ka cok Quran, cok Quran sa, icok dua mang. Icok dua mang sa ibu dan. Bèk meunan. Bèk peuduek di tika meunan hana adab. Cok bantai. Cok bantai. Bere daya. Pinggang ija krong berat. Icok anu ija krong, ija krong lah, ka jipinggang hukum kau igulong ka lagèe ban Honda raya. Ipu eh lewat road ni. Cok tupi. Tupi pi tupi yah. Ni yah iplat dalam peunua jameun. Cok peuduek tupi bak ulèe aneuk, wah, ka tutôp mata meunoe sa. Kabot watèe bacut ibu, pulu jaroe blub lé tutôp lom. Rupanya ubit raya tupi. Beudôh mayah ye na ija, ija Salma, ija ikat ulèe ma, geucok geubalot-balot geuculok dalam tupi. Kapah tarat, upah apa arat meunan tupi. Kun. Ha, mak itu ngon pusing ko dia. Kai pulon di TV ka. Kun ju. Bismillahirrahmanirrahim. Pat, empat. Cikun. Alif dibari, hanjeuet lom pat. Kun ju. Alif dibari, alif penuh bari, alif penuh bari, i. Alif penuh bari, an. Buka jukun. Alif penuh bari, an, tai penuh bari, tum. In kuntum. Atau padahai alif tabari an, tabari na, ki penuh tabari kum. Ha, padahai anakum. Dibaca dalam alif tabari an, tabari na, ki penuh tabari kum. In